Heva. Hoi, ipi ham Ruth? Min comment a hin dem teng le hon, idima ka tol mang le kichai dan sei ji ha. Ka sei nge hi do o. Ka khop me ka lo so a kinga do in eiti ji a comment hin bol ji vang uva kho. A vet nom ji uva, a vet nom uva comment ei hung bol thei u chu la ka ti nge hi do o. Ei vet nom lou u, ei khop ta ba u le ei block doh diu ta chu la. Ipi da ei hung comment thei diu. Kei vang tah tah ka mu da ka khop ho chu, ka block doh le kichai e. Ve jong ve lou, vet lou ja comment la kibol thei lou. Ahi jeh a chu ka sei hi chu la. Ka ti nge hi do. Ka vet nom ham khat min post vang chun comment phatah in a chu ka khut ka man a ka tilkhou a kipa thu ka sei. Ka vet nom lou khat min thil khat hin post a hil vang chun ka mu da khat chu kei vang chu ka tol mang hi jeng chu vet nga chu phat ka pa mai sa. Tabang sei ho hi ni het di khat chu mi lungthim se na. Mi lungthim se, mi thangthi a vet na a vet nom hi vang a chu mi ga tilkhou chu kitom la. Ti hin kidem dem hen lang kisutha si le. Kisulha le eiti ji uva ta chu ei sei u chu le. A vet na a vet nom u chu hi vang a ka thil bol ho chu. Vet nom, a vet nom lou hen lang le hoja a vet nom vai. Comment ei hung bol thei diu o, jeh a chu ka sei. Jeh na sa na uvam ka donbutna chu, viewers ho. Hi ka sei chu na. Jeh sa sa louvin comment a. Na sei ta ba, comment a kini.